Kenili nali tuma fan PM Kisan Orunodoi lapen job card tangka lapen PMAY kapre scheme tangka kosong senali tum hemi nilun penali tum a mobile pen ki check zima labang so puthak sipinin labang so video long nali tum phanang than pachini pon ikpo lapen nali tum stamil labang so video ki cheng pen ki jut an lang igon lapen video to stamil lang misen plus nali tum share pon igon lapen liking cp igon lapen labang so YouTube channel long jong sinang ka humri milang pul nali tum kaching hon pen subscribe on lapen latest subject nali tum kilong verje apan adu het bela dan stami thek pon long exi hola bang so dim stami nalitum berpon igon tangke non koson sila bang so tangka bang ke nalitum amina mobile pen koson se chelang pon ikpuma la bang so puthak le pathek pen chi than pononang lapen lang pononang lapen nalitum labang so a payment details nalitum ke check ze apan nalitum labang so video description kali pulotang tinalitum telegram channel long dam ikon dak pen stami nalitum link bang ken long pon ikpo lapen kali pulte nalitum la screen along thek pon long exi labang so a website along wang pen nalitum dak pen si lang pon nang ikpo labang so website amen labang ke public financial management system mate PFMS putak pupu lapen nalitum labang so a website long jong si wang lo pulte nalitum atheng nos tame dak lasan arjana cheklang ikpo aprang si dak ke nalitum la bank amen tok iknang po lapen nalitum la account number lapen puthot nalitum enter confirm account number labang so account number bang dak pen ber pon iknang po dak ber pon ik det pen fit nalitum a mobile long la captcha theklong labang so captcha bang la word verification labang so dim nalitum ber pon iknang po la ber ik det pen fit nalitum send OTP on registration mobile number podim nalitum ber pon iknang po lapen nalitum bank long pen killing a mobile number mate nalitum a mobile number long stami OTP nang li ikphala bang so OTP nang litum fill up iknang po OTP fill up that benefit nang litum details bang nang chiklang ikpo ase nili stami dak pathek pen fill up on ikpo aprang si bank amen ki tok ji fan nang litum ladak ki tok adu enter first few characters of bank name example dak jong si Assam Gramin toklo plota ASS AM Assam toklo plota da automatic dak chewang ikpo nalitum full bang tok ek nang nelo da dit bengamene nalitum full tok de taning hang lapen nalitum dak pen chong wai pon iknang po dak Assam Gramin stame dak already do iglo lapen kaprek abengamen stame dak nang chiklang ikpo nilila Assam Gramin Bikas Bank nili dak pen select pon iglo lapen det nalitum dak account number ber pon iknang po puthot dak bata ingsi ber pon thunang po lapen puthot captcha banga ber pon iknang po tangti nili non pathek pen ber pon ikpo lapen aprang process nalitum phan na peklang pon ikpo lapen nalitum thek pon long ikpo nili dak captcha ber ik det pen send OTP long ber ik alo lapen nalitum la screen long thek pon long ikpo OTP for know your payment has been sent registration mobile number lapen nalitum dak mobile number thek long po first two digit lapen last 3 digit nalitum dak pen thek pon long ikpo lapen dak tok pon do do not share the OTP with anyone for security reason nasinalitum labang so OTP bang kaprek afan nalitum share pon igdede lapen pi igdede lapen OTP nang lilo pulte nalitum dak enter OTP adim ber ignang po lapen verify OTP along ber pon ignang po ngasi OTP afandak chonghong ikcher lanang lapen apranga proses na ditumpan na peklang pon ikpo lapen nilidak OTP bang nang legal OTP ber iglo lapen verify OTP lo nalitum ber ignang po verify OTP long ber det benefit screen along nalitum dak nalitum ko sobeng manalitum amen lapen details sai huidak du ikpo lapen ko so dimen si ko anatangka sinangki jangma labang so details nalitum klar dak pen dak lang long ikpo lapen thek pon long ikpo lapen nilidak security reason of kosin nilidak blur bang pi igder lo nalitum panam peklang pon ik ederlo dak important ID hai huidu o amatse asinali tum tala son thak lang pon ik melo nalitum ekona long konada pensi tangkana ki jangma job card mala pen kaprek toy Orunodoi lapen la son thak si PM Kisan la hai huya tangka staminali tum dak pen lang pon ik melo asinali tum
lang igji pulote nili nang thana son a process na litum claim igon lapen na litum dak thek pon long ikpo lapen nili long dak nang ki jang labang ke na litum thek long la suri hini lapen a date sta na litum dak thek pon long ikpo lapen status lapen credit date lapen bank tnx date la hai hui na litum dak pen thek pon long ikpo na litum na screen long thek pon long igji la son tak tak si ang ton pen na litum lang pon ikmelo la dak pen lapen la son thar na litum kaprek son sta me lang pon ikmelo lapen kaprek na litum pm kisan lapen job card atang ka jong silang example na litum puthar labang so labang ke kaprek website lo labang so website lo na litum wang ignang po labang so website ya link ni labang so video description lo sta me pi pon igdat po lapen na litum hadak thek pon long igi link one labang ke na litum all scheme atang ka sta me lang ikmelo lapen labang so link 2 labang ke na litum dak pen chong wai pon ikmelo ko so scheme atang kas na litum kilang exima labang ke na litum dak pen lang pon ikmelo na litum la screen long thek pon long exi dbt status of beneficiary and payment details pu na litum la screen long thek pon long ikpo lapen labang so a website stami ing sivet lo hodak pen la na litum screen long thek pon long po dbt status of beneficiary and payment details lapen na litum dak pen thek pon long ikpo category ba na litum copy category payment details lang exima nsp la son dak pm kisan lapen nrega lapen pahal lapen son tak dak pmay lapen service plus lapen nhm asam board ason si medimil lapen ason son na litum scheme atangka dak pen na litum lang pon ikmela jong sin na litum PM Kisan pulotang tenalitum PM Kisan select pon ignang pon nili example of andar na piklang pon ikpo PM Kisan on beri gon lapen PM Kisan nalitum dak beneficiary code mate beneficiary ID nalitum ber ignang po kali pulte nalitum application ID do pulte application ID bang nalitum ber pon ignang po lahini pen ing sinalitum ber igdet benefit la da captcha theklongin la bangso captcha ba nalitum la word verification la bangso dim ber pon ignang po lapen puthot nalitum la ber theklongi option search po option theklongin la bangso dim nalitum ber pen ber ikpen nalitum la payment details hai hui ba nalitum dakpen langpon ikmelo lasi nili long bang heda ke do ana sonsta me nili ing cs ke long ta nili mena ve amasi nili nani tum aprang process pa na piklang pon ik thek the that po lasi nani tum dak pen jat scheme long le nani tum amend do pul nani tum dak pen select pon igon la pen nani tum nili nang ke thana process so nani tum claim pon igon la pen claim ik det pen nani tum chilang long ik pola se pinia video bang nili nang ke than pon ji la bang kel an chol la pen la bang so video jong silang mi sen nani tum liking cp igon la pen labang so video share igon lapen comment pi igon lapen ale tum jong labang so youtube channel long nang komri milang pule ke chon pen subscribe igon latest update ke long versi afan belar janta thekloing hodak stamina le tum berpon igdernon asi pinia video long bang la ane ing ton pon ignang la sipina puthot ka prega video long chitong tunang tange domi thakme ka dukawe karbitis 2.0 youtube channel long kelang ra do an fans tame nilihin pen kardom to change